Azul merra fell-awen, mreḥba yes-wen ar tfaska-agi tis rebɛa. Nekk déjà yakan ttekkaɣ di tfaska n Si Muḥ Umḥend, anda ttekkan 120 imedyazen, u nella tlata tulawin kan. Tella-d di 1992, gar Ujrabaḥ akked imedyazen nniḍen i tt-id-izwejden. Tenna-d l'expérience-inu tamezwarut, n wayeg yessnen medden. U ttekkaɣ di tfaska tis snat, daɣen c'est les Poésiades de Bǧaya, de Bgayet. Nexdem-it hommage i Ṭaher Ǧaɛuṭ, fell-as yeɛfu Rebbi. Tikkelt-agi d tikkelt tis tlata. Aql-i ferḥeɣ i wakken ad ttekkiɣ di tfaska, ad s-nerr azal i umedyaz-nneɣ ameqqran, Yusef Uqasi. Ad bduɣ s usefru amezwaru, tanemmirt. I teḍra-yi-d a yemma. Asmi d-luleɣ a yemma, bedden waman ur risen. Tlul-d teqcict di lḥara, ɣunzan-tt merra wulawen, yeḥzen webruc n lfeṭṭa d umendil bu yecruren. A yemma aḥric-iw meẓẓi, ččan-iyi-t watmaten, ddreɣ ur sɛiɣ iswi, d taɛkemt ziɣ fell-awen, yewweḍ-d wass terǧam d tirni, beddleɣ tazeqqa nniḍen. I teḍra-yi-d a yemma, am ṭṭir yufgen ur iris, di tegnaw yezga iɛella, yettnadi ɣef watmaten-is, mi s-nnan tagmat tekfa, yettu ula d iman-is. I teḍra-yi-d a yemma, am tin yessafeg waḍu, mi d-ihubb si yal tama, iɛreq-iyi umalu, yewwi-yi anda s-yehwa, a yemma fell-i ɣas ru. I teḍra-yi-d a yemma, am tin yeggun usawen, ɛebbaɣ taɛkemt n lmerta, ula d ifadden kkawen, tamẓi-w tṣaḥ di tlufa, ussan fell-as ad ttazzalen. Ttruɣ, ttrunt tliwa, meǧǧdeɣ imeǧǧed uẓaɣar, ttruɣ, ḥemmlent tregwa, mi ḥkiɣ umgud yeqqar, a yemma, a yemma ɛzizen, a yemma, tamẓi-w tṣaḥ di ɣur-a. Tanemmirt. Asefru wis sin qqareɣ-as Tifin-nneɣ. Tecfiḍ azmumeg n llufan, di dduḥ ifeǧǧeǧ am yitri, ɣur-sen d asigna yeɣman, ɣur-i tecbiḍ tiziri, ɣas ma ḍsan fell-am wussan, azekka iṭij-im ad d-yali. Tecbiḍ lwerd n tefsut, ccbaḥa-s tzad ayen din, ɣur-sen taseṭṭa-s temmut, ɣur-i tifeḍ tizyiwin, i ten-yurǧan d taluft, fell-asen ad rrent timedlin. Tecbiḍ itran deg uḍan, yecbeḥ yes-m igenni, ɣur-sen tecbiḍ asennan, ɣur-sen tecbiḍ asennan, ɣunzan-kem merra i tmuɣli, ɣas ma kerhen-kem yiḍan, d kemm kan i negguni. Tecbiḍ iṭij mi d-yecreq, s tafat-is nwala iberdan, ɣur-sen d rrɛuḍ d lebraq, ɣur-i d ajeǧǧig yefsan, ɣas ma tafat-im tḥerreq, yis-m ay ẓidit wussan. Kemm d asirem n Ǧerǧer, yeggullen ur ikennu, tiɣri-m i tarwa teḍher, atan dima irennu, aɛdaw ur t-neṭṭafar, aẓar-im ar d ad yegmu. Kemm d ticraḍ s idammen, kemm d ticraḍ s idammen, kemm d ccbaḥa ukufi, kemm d lmeṣbaḥ ireqqen, kemm d tissas uzayri, fell-am ɣlin yilmeẓyen, rẓan azaglu f yiri. Kemm d tiɣri uheggaɣ, kemm d tiɣri uheggaɣ, kemm d ccbaḥa n Ṭasili, lemmer inṭeq wedɣaɣ, tili ad d-tiɣwis ad tniri, kemm d tifin-nneɣ, kemm d timmad uṭergi. Tanemmirt. Asefru wis tlata, qqareɣ-as Amgaru n yitran. Tagella tugar f kra, ay atma deg-s la rekḍen, tarwa n Lafrik teɛra, s ibeddi la ttmettaten, si laẓ taɛebbuḍt texwa, ɣur-neɣ mekknen-d ifassen. Akal yewten tiɣisa, yectaq aman ad swen, fell-as terwel lehwa, teǧǧa imɣan qquren, anda-t weɣbalu n tgella, laẓ yeggun ifriqen. Ggten wid yettmettaten, nekkni amzun ur neḥṣi, kra di leḥrir ttlen, wiyaḍ la teddun ḥafi, tuṣfa teččur ulawen, tekkes asarag i tayri. Fket azal i talsa, fket azal i talsa, ǧǧet imenɣi d times, amdan i yebɣa d lehna, s tlelli i d-yaɣ wawes, s usrag mi d-yenṭeq ass-a, tuzzlem tegzem asiles. Ɣliɣ deg Rebbi n tussna, greɣ-d tiɣri i umassan, ma yesɛa iwzi n wafra, ad ad yesnefli di tikta, ad yeǧǧ amgaru n yitran. Asefru-yagi qqareɣ-as Aɣbalu n tayri. Xedmeɣ-t ɣef yemma. Fell-as yeɛfu Rebbi, tewweḍ leɛfu Rebbi. Xedmeɣ-t mi akken tehlek. Ttxil-k ay iṭij cerq-d, a leɣmam ur tettɣummu. Ttxil-k ay asirem cewq-d, layas seg wul ad t-nenfu, lehlak ɣur-m ibegges-d, ɣur Rebbi nerǧa ḥellu. Tsebbleḍ temẓi-m a yemma, fell-aɣ i teddiḍ ḥafi, lehlak d lqella n ṣṣeḥḥa, ul-im fell-aɣ yergagi, ttxil-m a yemma n tasa, ili-yaɣ akken ad nili. Yes-m i yecbeḥ wexxam, tigejda-s d kemmini, ma telliḍ ulac ṭṭlam, ul-im, udem-im fell-aɣ yeflali, a yemma wali tarwa-m, attan tegra-m di Rebbi. Tuḥnaneḍ dima fell-aɣ, ul-im d aɣbalu n tayri, lewṣaya-m tezdeɣ allaɣ, tagmat gar-aneɣ ad tezdi, tazmert-im ass-a tettwaɣ, netter tallalt di Rebbi. Ifuk. Gguniɣ. Gguniɣ ussan, rzan-d s wurfan. Gguniɣ uḍan, ɛawaz d lemḥan. Gguniɣ talwit, tegla-d s iɣeblan. Gguniɣ zzher, ziɣ ifat lawan. Ziɣ ar tewwurt wara d-ikecmen, muqleɣ ar ṭṭaq wara d-iḍillen, mmektaɣ-d leḥbab ziɣ unagen, ula d imawlan yid-sen dduklen. Nectaq amaynut, s lxir ad d-yeglu, mi nectaq tatut, nettarra-tt s imru. Mi tɛedda taluft, neṭq-d s usefru, deg mi rẓag lqut, neɛya di ddel d kennu. Tagi d tamuɣli n tin yeddreɣlen, wagi d asefru n tin yeggugmen, tagi d tiɣri, tlul-d gar-awen, ttxil-wet slet-as, kkawen ifadden. Abuh a zzher-iw. Abuh a zzher-iw. Ɛebbaɣ i iɛebba udrar, lhemm-iw yufrar, yiwwas ad yeglu yes-i. Temẓi-w tṣaḥ-d iɣurar, simmal la tettɣar, ula d iẓri yeǧǧa-yi. Lmeḥna uɣaleɣ-as d urar, tesni am mezrar, tamgerḍ-is tɛelleq-iyi. Dliɣ ɣef yimɣi-w yemmut, mi d-teǧǧa tefsut, ɣunzan-t medden i tmuɣli, deg mi rẓag lqut, d wadeg d ttbut, deg wul-iw teɣza tfidi, ɣliɣ deg irebbi n tatut, tadli s tagut, talwit deg wul ur d-terzi. Lehlak ijebbed uffir, lehlak ijebbed uffir, ikcem-iyi lḥir, yella Rebbi d anagi, am uzzal yenṭeḍ ddkir, lebda-s yettwexxir, akken i teḍra yid-i, zzman deg-i yeddemmir, uɣaleɣ-as d ccir, s yir arkas irekḍ-iyi. Tallit n temẓi ɛzizen, tesrafeg dayen, d tewser i d-yerzan ɣur-i, ttewteɣ s tiyita lqayen, kkawen ifadden, ddunit tdemmer-iyi, terra-yi am lqafen, cleqfen ifassen, mi refden nxezen-iyi. Tallit n temẓi ɛzizen, tesrafeg dayen, d tewser i d-yerzan ɣur-i, ttewteɣ s tiyita lqayen, kkawen ifadden, ddunit tdemmer-iyi, terra-yi am lqafen, cleqfen ifassen, mi refden nxezen-iyi. Qqimeɣ, qqimeɣ weḥd-i ḥareɣ, di ddunit uyseɣ, ɣef yixef-iw greɣ-d asefru, ɣer udrar zziɣ suɣeɣ, amar ad t-ɣiḍeɣ, aẓar-iw yebda trekku. Suɣeɣ, suɣeɣ, qqleɣ ggugmeɣ, ɛyiɣ ssawleɣ, tiɣri-w iɣumm-itt wagu. Nnan, nnan yeɛmer nnejm-im, ifelleq wul-im, a leḥbab fehmet-iyi, ḥulfaɣ iḥemmel-d yiẓri-w, yettru ɣef lhemm-iw, s iserfen-is iwummes-iyi, s iserfen-is iwummes-iyi, ɣer daxel yettel yiles-iw, abbuh a zzher-iw, ayɣer la treggleḍ fell-i? Tanemmirt.